Иџьбароу арҩашьыгатә маҭәашьар рхыԥхьаӡара рацәала илыргеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭеи аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзуреи русзуҩцәа. Иаанкылан Узбекистан атәылауаа ҩыџьа, Парпиев Нурила Муроџьон-оглы, Абдумухтуров Шавкатбек Икрамаџьон-оглы. Атәылауаҩ Парпиев хаҭала иеимдараан илган ашьац ԥшшәы змаз 11 еилаҳәара, уа иагәылаԥсан илагаз ицәышыз амаҭәашьар, иара убасгьы аиԥш зеиԥшыз аилаҳәарақәа идбалан иаанкылаз Абдумухтуров. Арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара иахылаԥшуа аусбарҭа аусзуҩцәа зыӡбахә ҳәоу атәылауаа Аҟәа ақалақь аҟны иахьынхо аҭыԥ гәарҭеит. Уа аиарҭақәа бан, аҵаҟа иԥшаан аполиетилентә еилаҳәара, уа иагәылан ицәышыз амаҭәашьар згәылаԥсаз 44 еилаҳәара маҷ. Аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа раан ишьақәыргылан хыхь зыӡбахә ҳәоу атәылауаа арҩашьыгатә маҭәашьар рхыԥхьаӡара рацәала аҭира хықәкыс иҟаҵаны иҵәахны ишрымаз, ҳтәылахь иаахәаны аҳәаа иахыган ишҭаргалаз, убасгьы Аԥсны аҵакыраҟны маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа рыла ишаладырҵәоз. Иаанкылаз атәылауаҩ Парпиев ишаҳаҭцәаз инаԥхьаз атәылауаҩ алархәны Аҟәа амшын аԥшаҳәа иахьаҵанакуа аҭыԥ агәаҭараан иаанкылан аусҭҵаара иалахәыз идирбеит арҩашьыга аларҵәаразы иахьышьҭеиҵахьаз аҭыԥқәа. Атәылауаҩ Абдумухтуров иганахьалагьы хыхь зыӡбахә ҳәоу реиԥш зеиԥшыз аусмҩаԥгатәқәа нагӡан. Амилициа аусзуҩцәа маӡалатәи аҭыԥқәа рзы аларҵәара иазырхианы ишьҭаз арҩашьыга ылыргеит. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-криминалисттә центр аҟны ишьақәыргылан иаанкылаз атәылауаа рҟны ишылгаз 27 грамм инацны арҩашьыгатә маҭәашьар метадон. Парпиеви Абдумухтурови рганахьала ироуз ацәгьоура азгәаҭаны, ареспублика ашьаустә закәан еидкыла апункт В ахԥатәи ахәҭа 214-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркуп. Аҟәа ақалақь ӡбарҭа ақәҵарала иаанкылаз рбаандаҩуп. Аусҭҵаара мҩаԥнагоит Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа.